Ngaphandle kwaJesu Kristu, cela ulibalekele lelo bandla. I give you full permission to sebenzisa igama lami. Ube kuthi hayibo ucalwane wasibaleka. Hayi mfoka Shange wangitshela ukuthi akunkinga bazalwane usebenzisa igama lami. But please, please, please baleka from lelo bandla bekhona elinye igama abaphakamisayo. And even when they pray abathi in the name of Jesus bashelinye igama engeke ngisho ngoba ngiyasola ukuthi abanye benu bayasabatha. But bazalwane lilodwa igama ebayisiphakamise igama laJesu Kristu. Yena lethu akekho omunye. Please, please bazalwane, I implore you, only Christ and Christ alone. Not amanye amagama. You may be inspired by Paul, you may be inspired by Mary, you may be inspired by all the saints, because amanye amabandla they call them saints, abapostoli. But please, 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 there's only one mediator between God and man, and that is Christ Jesus. Number two principles that were outlined by the Reformation bazalwane. It's scripture alone. Sola scriptura. Scripture alone bazalwane. Amazwi kaNkulunkulu noma iBhayibheli kuphela that is the mediator, not the mediator, the only authority that we believe in. IBhayibheli kuphela bazalwane, scripture alone is the sole authority for our faith bazalwane. The sole authority. Ayikho enye authority besides iBhayibheli. Akukho okunye. Ofika neminye imiyalo, other commandments, eminye imithetho bazalwane, you should not follow them if they are not from the Bible. You shall not follow them because they are not from the Bible. And the problem is with abantu, they confuse the tradition and culture with the scripture. People confuse tradition and culture with scripture. Bayaconfuse abantu sometimes. I'll make an example. Culture, culture, culture. Amasiko la Christian brethren. Masiko ase-Christian brethren, I think the first thing is siyafika sonke meqala isonto every Sundays kulaba aba-attendayo. Abantu abangathendi bazoba confused balento engizoyikhuluma manje. But siyafika every Sunday bazalwane, kuhlalwa phansi. Usuku MC ame phambi kwenu, angithi 9 o'clock. 9:15 abantu bebe late. Bethanda. 9:15. Abantu bebe. Uyasuka umuntu khona past 9. Bethanda izokushaya. By 9:15, 9 o'clock kuyasukunywa kuba khona u-MC for that day. Asho ukuthi besicela sivule amacilongo noma amagama okuhlabelela. Inamba bani bani. Ucula. After ukucula kwenzakalani bazalwane? Yathandaza. After ukuthandaza kwenzakalani bazalwane? Yafakaza. After ukufakaza kwenzakalani? Ikhwaya nokumnikela depends which is more important lelo bandla. Abantu bafuna ukuqala ngemali before ucula ikhwaya ngoba bezocula kabi ikhwaya umuntu athi ayingeke. Sengimosha imali manje. So either or umnikelo noma ikhwaya abantu banikela at the end nobufakazi bazalwane. So why am I talking about these things? I want you to know that is the culture of the Christian Brethren Church. That is the culture. That is the structure that we live under. Angithi bazalwane. Izinto azikho disorderly. Akufiki one day uqale ngokushumayela ugcine ngobufakazi no. Yonke into ine structure. And that very structure or la amasiko that we follow or abide by bazalwane. Because ayasiza now because they prevent confusion. Akufunakala ukuthi njalo besifika la every Sunday singazi sizoqala ngani kuzokwenziwani sibukane emehlweni ubani ozoshumayela. Those cultures are there to help us ukuthi sazi ukuthi this is the correct order of things. Amen. But that is the very problem sometimes bazalwane ukuthi people confuse lawo ma-cultures with izwi laNkulunkulu. They confuse the two. Bayitshela ukuthi this is the only way to do izinto. This is the only authority that we abide and believe by. So much so ukuthi uma kwelinye ibandla fellowship benze ezinye izinto differently, baqala ngezinye izinto differently, umuntu akakhululeki. Umuntu angaze asukuma ahambe, ngiyazazi ezinye izalukwazi. Ebefika kwamanye amabandla kwenziwa ngenye indlela bangathi hayi cha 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 ngijwayeleke le. Hayi isiphithiphithi lesumuntu athathe because of our cultures. You feel as if things are done a different way, they are completely wrong. But that is not the case, bazalwane. As long as we abide by scripture, we are in the right. Ngoba iyona constitution yethu le bazalwane. Awukwazi ukuthatha imithetho and go against the constitution. That is the constitution, bazalwane. Ukuthi there are things that we should abide by. And if they're not in the Bible, you do not have to abide by them. Because it scripture and scripture alone is the only authority over us, children of God. Ngoba amasiko ayashintsha, bazalwane. Ngafika ngelinye ilanga udumo lwenkosi wakashaka. Udumo kunika, udumo lwenkosi bambalwa abangambiza ngalelo gama. Udumo wakashaka afika one day athi, "Ngikhathele ukugqoka amateki manje. Ngikhathele ukugqoka amateki, sengifuna ukuthi sishintshe manje ukuthi umuntu uma ezoshumayela la angagqoka uphahla." Yabo ukuthi there's a change of culture. Noma ngelinye ilanga ethi, umuntu ozoshumayela manje kufanele abe netshebe. Ngiyishintshe nje indaba. Athi ungenatshebe akabe epulpitini. Kube isiko lethu njengebandla labazalwane. That is culture, bazalwane. Culture can change according to who is in leadership. Angikhulumi ngento impossible. In 20 years' time sekhathele amakhehle engasakwazi ukugoloza. Kuyashintsha. So bazalwane, kukancane kuthola ithuba. Hey, sengiyamtshela babengishaya labantu, bazalwane. Babengikhuza, bengishaya. Sekuyisikhathi sokupheka abantu abasha.